Pathen in tu jingkah, jingkah pha eipeh kit jeh un, avel in Pathen thangvahna kahin pe kit e. Adap thim lheh jengin, hijongle ngai hamham a Pathen thu chomcha ina gelkhom kit diuvin, tu jingkah in houbung mite kahin tem kit in, Christmas iman nau kum tamtah ahitan, Pathen thu ho jong Christmas chungchang a hin akisei lou te jong um tapon tin, ihet lou teu jong um tapon tin, hijongle tu chunga hin avel in Pakai pen chungchang a eiho a dinga ipi ham lhagao an, ipi ham kei a dinga ti hi athah beh a igel kit uva, khat le ni beh Pathen thu a ikijil doh uva, itengle ihinpi diu hi kadeisah mama khat chu ahin. Hijeh chun Pathen thu ho jong hitia chu kithei khamkham a hin kipui diu hintin, kalhah chun Jesu Christa penna dinga vannoi kigot toh dan le nang iti nakigot nam ti chu seikhom u ahin. Tu jingkah in Bible chang nunga Kimkim in ahin simdoh bang chun, Jesu Christa hi hinna changlhah ahi ti hi isermon uva iseidoh nom u chu ahin. Hichun Luke bung 2 sunga hin chang 1 na pat a chang 7 sung hi akithopi dingin hin sim inge katin, athusim jong sei utin, chuteng le lhagao hinkho a eiho a dinga Pakai in eiseipeh nom ho jong ana tahlang u hitin, Pathen in ataona hin nei inge. Ngailutna in Pakai, gal le tol lai hin, hitichun janlhah tu jingkah in jong kagamsung uva thalding ho, news ho kajao uve Pakai, hijongle keiho a dingin nangma kahoukhom nau, nangma kalem nau suboi louva, namaicham hung lhunga, nathua kihoulim thei dinga neipuikhom jeh in Pakai namin theng kahin thangvah ahi. Nasoh hi nangma lungthim hilou a, nahinna thupha hin hong keh a hin seidoh dingin kahung ding kit tan Pakai, lungsetah neilinpi inlang nathu neiseidoh sah in katin, nakoma hung kilhan in Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Amen. Jesu Christa hung pen dan, nalhah chu isei tauvin, michonse nang le kei ilhun louna dinga, Eden hon a kona lhung dinga, chonset jeh a thulhahna lhunna ding ana um tah jeh a chu, hiche michonse ho holdoh dinga Pathen amatah chu mihem a hung pen lou khoh ahi ti hi ihet jingsau hijongle kaseidoh kit nom in ahi. Vannoi leiset a min Pathen ahi tia ahou Pathen dang ho hi ahung kipatna kihe a, ahilouva ahile mihem mama thisan a hung peng ho Pathen a min anei ahin ahi. Ahinla tunin i Pathen u hi eiho a vang i Pathen u ahile, tonsotna um jing Pathen ahi. Tu jingkah Bible simnau John bung 6 a chun, keima hinna changlhah kahi ati hi, Bible kijihna pao, Hebrew le Greek pao khu ivetna hile, Pakai Jesun keima ati khu, John bung 6 ma, keima kelnoi hongkot, keima hinna changlhah, keima lampi thutah ati a, ama le ama address akibolna keima ati khu, Exodus bung 3 a, Mosi in, kamite koma, namite koma kache tengle, nahin solpa chu koi ham tia eidoh tengule, ipi kasei ding ham namin tia Mosi in Pathen adoh lai chun, Pathen in, "I am who am I." Keima, keima chu kahi. Keima abang hijing chu kahi. Hiche Pathen in Mosi adonbutna min khu, Jesun jong keima ati te khun akibang in ahi. Hichun i Pathen u hi, Jesu huhhingpu hi, tonsotna um jing Pathen ahi. Abul umlou, akipatna umlou Pathen ahi. Ahinla, mi chonse nang le kei imanthah louna dinga, tonsot dan ilhun louna dinga, ihung holdoh nau, ihung mudoh nau, ihung huhdoh theina diuva, hingjing Pathen, keima, Exodus a Pathen hingjing amin, Jesu Christa huhhingpu chu, tunia hi, mihem a, nang le kei tobang hung hilou chu hithei lou ahi. Hijeh chun Hebrai lekhabun, ama chu eiho jou, ihina jouse, ihet, ikhah lou thempu chungnung nei ihipouvin ahi. Eiho tobang banga, ijakai hetsoh a, thoh a, ama chu thempu chungnunga nei ihiuve ahin ti chu ahi. Hijeh chun, hiti jeh chun, hingjing Pathen tonsotna abul umlou, akipatna umlou Pathen chu, ipi jeh a Christmas, ipi jeh a hung peng ham ti hi, tunin a meaning dihtah pa hi igeldoh jing diu kadeisah jeh a chu kasei ahin. Hijeh chun ama hi jan khat isei tauvin, mihem ahung hilouva ahile, huhhingna na hi toh chamkim hithei lou ding ahi jeh a, mihem a hung kijil ahi. Ahinla mihem a hung kijil maimai ding chu, nang le kei tobang a kijil ding chu, ahi kit na ahile, a mission atoh chamkim thei kit lou ding ahi. Hijeh chun mihem a ahung kijil vanga akijil dan jat chu, nungah theng, virgin pa, chonset aneilou, chonset jong helou. John lang chu ivet na hile, akam a chonset asoh pon, chuteng le akam ama hin chonset ahepon, he knew no sin. Hijeh chun nang le kei ten tobang banga peng hile, Calvary a chonset ngaidamna na atoh pa hi chamkim lou ding ahi. Ahinla ama hi chonsetna bei a kijil a, chonsetna bei a hung peng a, chonsetna bei a kum 30 val hinkho ahin man a, nolna bei vankeu ngoinou John in, nolna bei Pathen vankeu ngoinou ati chu Jesu Christa hung hin ahi. Hijeh chun Mary sunga hiche virgin birth, ichonsetnau lhatdamna natoh abukim theina dinga, mihem thisan panlahna louva Lhagao Theng lekhuna a, Lhagao Theng thilbol theina, hiche miracle thil kidang a chu Pakai hung kijil a. Bible record ivet na hile, Luke bung 1 na hin hiche hung kijil dan, Mary ahung kipeh lhah a Pakai hung kijil dan. Elizabeth in Mary achibai a, O, ka Pakainu hi ipi thu hitam, tia address abol khu ivet na hile, hichea hin Elizabeth agavil a hin Mary oi sunga hin Pakai Christa akijil pan tai ti chu proof ahi nahi. Ahin Bible record ivet na hile, hiche jouva hin Pakai Christa akijil sunga hin, lha 9 lha 10 sunga hin, ahinkho man hi kisei tapon. Mary hi umdan hi, achenna Nazareth kho a hi, Joseph in ajiho hina a, agai naongop hi ahetdoh phat, akihetdoh phat na, Matthew langa chun imu uvin, jihosa hijeh a chu aga kipui a. Hitia chu Bible in kicheh tah in aseijin, Jesu Christa asoh kahsen Joseph chun Mary chu ji hinan, hiti chun thengtah in akoi nalai uve ti chu Bible in asei ahi. RC ho vang chun Mary hi perpetual virginity ahi ti ama hi atheng ahi. Hichun amahon Mary hi nasatah in ajabol un, Pathen dan tobang chun agel un ahi. Ahinla chu hitan tin, kaga seinom chu, a history pa chu kahin sutmat got ahin. Mary, Jesu Christa ahin vop ma, apenna ding phat ahin kah gei ahin, athusim dang chu kisei tapon. Achenna Nazareth na hi, Joseph in ajihol khat ahi jeh a chu aga kipui a, seitham ahilouna dinga ivet na hile, accept abol a, pachat umtah Joseph chu ahi kit in ahi. Aji dinga ama hilou khat chu accept abol a, a in a umpi a, ahoukhah a, ajen le chu hiding ahi, anaovop sunga hi. Ahile tun aban chu ve leu hen. Lha 9 lha 10 phat, Bible in asei lou ahin, Luke bung 2 hi ivet na hile, hiche hin athusim chu continue ahung hitan ahi. Hiche continue iti hung hi ham, hung kijop man ham iti ahile, Pathen in thil khat abol ding tengle, thil amanchah ji ahi. Pathen in athilgon khat atohdoh ding tengle, mihem amanchah ji ahi. Hiche amanchah ho hi Christian ahiloule, ama tahsan cheh cheh jong ahiloule atam in ahi. Vetsahnan, Babylon a sohchanna uva kona ahung potdoh nadiuva Pathen in ama houlou Cyrus amanchah ahi. Hichun aman decree phalna apeh a, amite sohchanna a kona ahin soldohsah ahi. Chutobang chun Micah bung 5 chang 2, Isaiah bung 7 chang 14, ahung peng ding BC 700 masanga ana kisei, themgao hon ana seidoh pau hi aphat ahung lhin phat in Pathen in Rome government ahin manchah ahi. Hichu Pathen in Rome government ahin manchah a, hichea chu Augustus kiti, amaho Rome lengpa Caesar hin agamsung uva hin ipi ham kai, tax hi, ipi ham a, ahina banga lah ahi theina dinga milu simna census hi ahin bol tan ahi. Hiche hetsah ho jongle, hiche hi kisei jing sa hijongle, thusim chu kahin suhmat lut ahi. Pathen in thil khat abol ding phat le mihem amanchah ahi. Jesu Christa hung penna ding phat na hin Pathen in Caesar, Caesar amanchah a, ama hin agam pohnau vannoi leiset ahiloule Rome in atoupha gam jouse a hi minsutna phat khat chu ahin kou tan ahi. Hichun koi hijongle, mihem ama khopi cheh a, mi abang khat chu mun chom a ana cheng hijongle, apenna gam, akhopi a chu kile kit nalai chu report agabol ding. Keiho family hijat hijat kahiuve, kanei kalou hijat ahi ti hi report agabol diu ahi. Hichun Jesu Christa hung penna ding phat na hin Pathen in Rome government, Rome lengpa hin manchah a, minsutna dinga ahin kousah ahi kati nom in ahi. Bible a chun chun akisei poi hijongle, Pathen in thil abol dan pa chu kasei ahi. Hichun minsut dingin vannoi leiset iti ahile lai hin, vannoi leiset chu abon chu hipon tin Rome government in atoupha gam sese chu ahi. Chulai phat na Israel gam chu Rome te thuneina noiya aum lai tah chu ahi ti chu ahin kisei jun ahi. Hichun, minsut dinga thu ahin peh phat in Luke bung 2 chu veleu hen, hichea hin Joseph hi Nazareth na achen vanga apen dol a, ama hi, Judah phung David khopi a kona ana peng, David insung mi ana hi ahi. Hia chu Nazareth na cheng jongle a census min lusimna a chu akhopi a chu gache ngai ahi. Hia chu Nazareth na chen vanga, Nazareth na kona hi, hiche minsut dinga hi, lengpa thupeh dungjuiya, Rome lengpa thupeh dungjuiya, Bethlehem ana jot ahi nahi. Ahinla chulai kidang kit khat chu ipi ham itile, ipi dinga Mary atui ham? Why? Na, gel lou thei hi kit chu, hi kit lou hi chu. Ahi chu achangseh in navah sel in che hen lang hile, thi jeng thei hilou ham? Ipi dinga Mary apui kho ham? Head of the family, insunga mipa khat hina chu ache a, a report agabol jong hithei thil ahi nahi. Ahivang, ipi dinga Mary hi apui kho ham, chubang kai hamsetna nao nei ding kon chu. Pathen program hi jeh ti kasei lou hi na. Nazareth na chu nomtah a dalhah thei hina chu. Ahivanga Micah in Jesu Christa penna ding chu, O Ephrathah, Judah aneopen hijongle chun, atia. Micah in BC 700 laiya ana seidoh sa mun hi aguilhun theina dinga chu Mary ache khoh jong ngailou maithei chu hijongle, Pathen in Joseph toh Mary hi ana soltha ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Ahinla hiti chun ama jong, Joseph in jong Mary ahin kipui tan. Nazareth na pat a Bethlehem hi agam agamla ahi. Bible them hon asei chu le 80 miles, kilometer a chu khona ahile kilometer 129 kho chu hiding ahi. Hichun agam agamla, tulai panga vanleng jong umlou, train jong umlou, gari jong umlou, abol thei sun u chu sangan a kholjin diu ahi. Hichun Nazareth na kona Bethlehem ahung lhun lhon ding chu risky. Lamkah tikah a gucha michom jong um thei nalai, hahsatna tamtah ahin pal lhon ding ahi. Hijongle kasei nom chu, ahung lhon in, kilometer 129, 30 chu kengin ti taute, ahiloule sangan in ahin jot lhon in, Bethlehem ahin jot lhon tan ahi. Ipi dinga Bethlehem a hi Pakai peng ham ti hi tun sei kit ute. Bethlehem kiti hi ihet jing sa ma bangun, nehputna mun ahiloule changlhah in tina ahi ti hi Bible pao a kona a meaning chu ivetna ahile changlhah in tina ahi. Hiche Bethlehem hi phat khat lai chun changlhah in hijongle Ruth in, Ruth le Naomi, Naomi le ajipan Bethlehem chu keljin adalha lhonin, keljin adalha lhonin, mi gam a, hitichun ana khopem lhonin. Ahinla hiche keljin a adalhah nau mun hi Bethlehem changlhah in chu ahi nahi. Henge, tahsa in, neh le chah putna, an phatna, an tamtah konna chu hinante, ahinla, why in Bethlehem? Ipi dinga Jesu Bethlehem a chu peng ham? Ajeh chu Bible chang hin simdoh nauva chun, apengpa hi hinna changlhah ahi jeh ti kisei nom ahi. Ipi dinga Bethlehem a peng ham? Ajeh chu ahung pengpa hi hinna changlhah, changlhah in a chu peng ngai ahi. Ajeh chu ama hi lhagao a hinna changlhah ahi jeh. Hia chu, hiche laiya achennau kho, Nazareth kho a chu peng thei hinai, peng mo lou ding ahi. Ahivanga Pathen in agontoh le a ipi dinga hahsatah a kilometer chujat chu ajot lhon a Bethlehem a peng kho ham itile ajeh chu apengpa hi mihon tahsa aneh diu, oiva aneh diu, achanglhah a apenna mun chu hijongle apengpa hi hinna changlhah ahi jeh ahi ti hi iseidoh nom ahi. Hichun Bethlehem a anu le apa tahsa Joseph hi Pakai Christa dinga thisan a pa ahipon, ahinla legal father. Theology a chun akisei in ahi, legal father. Legal iti phat le blood relationship chu um behseh lou, ahivanga, ipi ham khat jeh a chu ipi ham khat hi ti tabang ahi. Hichun Joseph hi Pakai Christa dinga legal father, not blood relationship. Thisan a kijopmatna pa hina chu hilou ahi. Hichun Bethlehem ahin jot lhon a, Bethlehem chu ipi jeh ham itile Joseph le Mary hi Judah phung lah a jong, Bethlehem khomi, David khopi chu hi lhon ahi. Ajeh chu ipi ham itile themgao in jong ana sei chu David na kona lengpeng gol kichondoh lou ding ahi. Hichu ana seipeh u chu ahi. Hichun, Ruth lekhabu khu isim a ahile David khanggui hung kisut ding ahi. Hiche David khanggui hung kisutna a khun, ahung kisutdohna dinga khun Ruth le Naomi thusim kisei ahi. Hichun Naomi achate athi gam phat ahi deh deh a, Ruth jipa athi phat na Boaz toh hung kichen a, Boaz a kona hung che che a Obed hung hi a, abana Jesse hung hi a, abana David hung hi a, David a kona Judah phung hung kisim suh peh kit a Joseph, chuteng Mary hung kisim lha ahi. Hiche Jesu Christa chigui a hung penna pa chu hung kisutdoh a, hia chu Judea gam David khopi a chu Christa hung peng ahi ti hi, itahlah nom u ahi. Chuteng le hiche Bethlehem hi, Rachel ana kivuina jong ahi. Chuteng le Justin Martyr, Church Father, houbung pate ho phat laiya, Justin Martyr aman ana seina a chun, Bethlehem hi, tiham, song, Chennai song kiti tamna lah ahi kiti ahi. Chuteng le, amun hi slope, cham behseh lou, kian hiu hiu mun ahi. Hia chu, hiche song tamna lah ahi jeh chun amaho hin, song a kona in asemdoh uva, songko tam ahi kiti ahi. Chuteng le hiche songko tamna lah hin, amahon, gan ankong, gancha vahna ding mun ho jong hi, hitia songko a hi kisemdoh atam e, ti chu ana sei ahi. Justin Martyr seina chun, Jesu Christa hi, hiche songko a chu, gan ankong chu hithou ahivanga songko a chu peng ahi, tin ana sei ahi. Pakai Jesu Bethlehem a ahung pengin, ahung penna mun hi ihet ma bangun Pathen thusei tamtah isei ji diu ahitan, Jinlhun in guest house. Chang 8, chang 7 chu sim a hile, hichun achapa amasapen ahingin, chuin ponin ajelin, Jinlhun in a mun a-ol lou jeh chun, gan ankong sunga alupsah tan ahi, atin ahi. Gan ankong sunga alupsah tan ahi. A-ol lou jeh in, gan ankong sunga alupsah tan. Ahile koi lhung hitam, hiche Jinlhun a chu. Mary le Joseph hi inchen louchen lama mi vaicha ahi. Iti kihet ham? Apen jouva, Jews te dan dungjuiya Jesu Christa akipui teng le, gancha kilhaina ding hi inchen family dungjuiya ana sem u ahi. Hichun avaicha hon vapal akichoi a, hiche kilhaina chu aman diu ahi. Jesu Christa anu le apa hi vapal akichoi hon ahi. Na, khutia ahile amani hi incheng lou tah ahi tina ahi chu. Hichun incheng lou mi vaicha ahi hon jeh a chu, akhoh le guest house hung chang chu hon lou hi maithei ding ahi. Sum anei hon lou jeh a. Ahilou ahile amani sanga hao hon pre-booking jong akibol uva, guest house chang jou lou hon jong hi maithei ahi. Ipi chu hijongle, Jinlhun in mun a-on talou jeh in, amani hi gan ankonga alupsah tauvin akiti ahi. Doctor Khaizakham Christmas sermon khat kangai jin ahile, thingphung thusim, mihon drama atho ho chu narrate abolna chu kangai in. Hiche aman aseina chun tunin, kaga belap nom chu, thingphung thum aumin, amaho hi akihouvun, ipi ham nahi nomna ti akidong touvin ahile, khatpa hin, kei hi twi lah kama hile sethei lou, hoi cheh cheh kahi jeh in, kahung let teng le mihon, twi khangleina, vallena einei ding, kong lentah eisem ding, mi thupi tahtah kachunga tou ding ahi, atin ahi. Ahile khatpa hin kei vang, kakhan khan ding, kasan san jeng ding, ahi chu thingkhang thei kahi jeh in, kasan san, kasan san jeng ding ahi. Hijeh chun kahung let teng le, kei jong min eihin vet ding, hiche thingphung khu tia, mi jousen kidang tah ho eisah eivet diu ahi, atin ahi. Ti chu asei in ahi. Khonung in phat ahung che chen ahile, amasapen pa, hiche twi lah a sethei louva um pa hi, lenpi tah ahin phah masang ahin, mihon aphu lhu tauvin, akingaise lheh jenge atin ahi. Akingaise lheh jengin ahile, phat chomkhat jouvin ama chu kong boat neocha ana kisem tan. Mihon ngamatna ana nei uvin, nga namse lah a hiti chun nam thethu in, apang in, himo akisa lheh jeng, nommo asa lheh jeng in, ahinla, nikhat Jesu hiche kong chunga chun ahung touvin, thu ahin hil lai, akipah lheh jenge atin ahi. Phat chomkhat sunsun hiche huhhingpu kei chunga hung tou chu itiham kakipah hitam atin akipah lheh jenge atin ahi. Ahile, thingphung sangpi tah hiding mihon ahin vet uva, ahoi asah uva avet jing diu, hiche thingphung chu sangpi tah ahi masang hin akiphuh lhu kit tan. Hiti chun man louvin akikoi tan ahile, nikhat hi Rome sepai ho ahung uvin, hiche thing hi keiho neimansah uvin, manna nom kanei uve tiuvin ahung kilah uve atin ahi. Hichun amahon hiche thingphung chu cross in asem uvin, Jesu Christa kikhetbehna ahin mang un ahile, hiche chun mi jousen aman ana sei bangin cross Jesu Christa hung kitahlang tan ahile, mi jousen aven aveve ho dingin hinna ahung hitan ahile, hiche thingphung jong chu akingaisih lheh vangin, o, kei jeh a vannoiyin sochatna hinna anei thei ahi tin akipah lheh jenge tin ahi. Ahinla thingphung khat pa chu, hiti chun, kinem tah a, loupi tah a hi dinga um pa chu mi khat in ahung kipuh kit tan. Gancha an nehna dingin akisem tan. Hiti chun gancha an nehna imacha hilouvin akimangin, akingaisih lheh jengin, kate, kei jong thupi tah dinga kigel a, hiti gancha an pehna pou a kapan atin ahi. Ahinla, Jesu Christa ahung pen jan chun, naosen chu ponsen ahung kijel in, hiche thing, gan konga kisemna muna chun, huhhingpu lupna ahung pang tan ahile, akipah lheh jengin, kakingaisih lheh vangin kei jong, o, mi vangpha kahi ti chun, akigel doh ahi ti chu aseiyin ahi. Tunin kangaito ni sopite ho, i Christian hinkho uva hin Christmas iman nau phat tamtah, kum tamtah ahitai. Jesu ipi dinga Bethlehem a hung peng ham? Mun danga jong peng mo ahipoi. Nazareth a jong peng mo ahipoi. Hinla ipi dinga Bethlehem a hung peng ham? Ajeh chu Bethlehem hi changlhah in ahi. Jesu hi hinna changlhah ahi jeh a, hinna changlhah chu tunia hi Bethlehem a changlhah in a chu hung peng ahi. Ama chu iti hinna changlhah hithei ham ti chu, Luke, John bung 6na chu veleu hen, Jesun amasanga chu mi 5000 avah in ahi. O, miho chun thanom thei lheh jeng un ahi. O, hichepapi hi juijui thei ahi na. Igilkel pehna eivah uva ama hi tiuvin thanom thei lheh jeng un ahi. Ahile, chomkhat jouvin Pakai Jesu achol jeh chun mun chom a ga, mun thim a ga um tan. Miho chun ahol hol jeng un, hoilang gei ta nange, changlhah eivah pau hi, ti ahol hol jeng uva ahile, Pakai Jesu hiche phat chun konga ahung touvin ahung kimusah kit tan. Hiche chun mihon ipi ham, changlhah thudol ngen chu asei jing un ahi. Hiche chun Pakai Jesun aseina chun, keima hi hinna changlhah kahi. Changlhah napeh uva chu Mosi ahipoi. Ka Pathen joh, ka Pa joh ahi changlhah napeh u chu. Hiche changlhah neh ho chu gilkel thei ahi, nangho tahsa lang an neh bou nei kisaboi jun ahi. Amavang kei hi hinna changlhah kahi. Keima eitahsan a chu tun ahi gilkel talou ding ahi. Lhagao lam thudol a asei ahi. Tunin kasei nom tunin sopite ho, Jesu Christa hung penna Bethlehem ahi bang hin, hinna changlhah chu tunia ipi dinga hung peng ham? Nang le kei i oivana ding ahi. Nang le kei lhagao a ihinna ding ahi. Ichena lou ding jan khat thubul a kasei in ahi. Vantil gil a ho umna ding damun meidil Pakai in asemna muna chonset a eiho jong um dinga um ihi tah jeh uva, Pathen chun nang le kei limpu a eihung hol uva, hinna changlhah chu einehsah nom u ahi ti tu jingkah isei nom ahi. Hichun hinna changlhah Jesu Christa huhhingpu hi nang dinga tu jingkah hinna changlhah hita. Nang dinga hinna changlhah nanei hinam ti hi i question nom u ahi. Abanin kaga seibe nom chu ipi ham tile, Bethlehem hi Jesu Christa ahung penna konin kum 30 tobang hi silent ahi kit in a history. Hiche sunga hi ipi bol ham chu Bible in eiseipeh pouvin, tahsa a apa, legal father, apa hi akithopi a carpentry natoh jong hi maithei intin, ahilouva le ministry chom chom abol jong hi maithei, ahinla Bible chu silent ahi chun akisei thei pon ahi. Ahinla, kum 30 apha jou ahin, kum 3 le keh tobang hi, kinoh tah in ministry, Pathen thu, Pathen na, ahung lona mission, ami Israel te dinga ahung lona thu asei in, mitcho khomusah in, elbai lam ajo chan thil kidang chom chom abol in ahi. Jerusalem aphan, Capernaum a aum in, Galilee a aum in, abang le Decapolis, 10 city kiti mun chom chom a ache le thilha anodoh in, Jericho a ache in, Bethsaida a aum in, Bethlehem ache ti kihe kha pon ahi. Kasimdoh lou hile vang kahe pon ahinla, Gospel sung sese isim ahile, Jesu hi Bethlehem a agache, thil kidang agabol e, mitcho kho gamusah e ti hi kasimdoh lou ham kati ahi. Why? Ipi dinga ham? Lasempa alungngapna ding mun jong anei poi ti chu la na. Nalaltouna le lallukhuh nahin dalha, nahung kumlhan hi leiset a. Vanlengpa chun alungngap ding mun jong anei poi. Ipi dinga Bethlehem hi Jesu Christa ministry a hi mun dang dang chu jat pon pha a, khatvei le sahlang Galilee, khatvei le lhanglang Jerusalem, abang le Jericho, chule avah le ami gam mun dang dang khopi a bon che a natong a, ipi dinga Bethlehem che lou ham? Kei gel dan in, alhunna ding, alungngapna ding mun ana peh lou jeh uva, Pakai Bethlehem hi anungvil lou hite ham ti kaginchat ahi. Avil lai nikho a, lhunna dinga adei a, avil lai nikho a, alhun nom phat na alhunsah louva, bong in gan ankonga alupsah u hi Pakai alungthim ahin sumil ponte kati chu. Pathen in mihem hi avil lai nikho um hi sopite ho. Jerusalem a Jesu Christa loupi tah a lut nia chu ipi sei am? Veuvin, nalengpau keima, na Messiah u keima neisan lou uva, keima neilem lou uva, keima neilhunsah lou jeh uvin, veuvin, nakivil lai nikho nahet lou jeh uvin, hiche khopi hi kisumang ding ahi. A in jong, Jerusalem khopi hoitah nagel u jong, houin jong khatcha song hi akisuthum namu lou diu ahi ti chu. Ipi jeh inem, nakivil lai nikho nahet lou jeh u ahi. Pathen in, Pakai Jesun Jerusalem aha vil mong mong ahi. Tamtah vei avil ahi, ahivangin Messiah kahuhhingpu ahi ti hi akisan pouvin ahi. Hijeh chun Pakai Jesun, nakivil lai nikho nahet lou jeh uvin, veuvin, hiche khopi, hiche houin hi hung kichai ding ahi ti chu. Hichun AD 70 in Rome government, Titus general lamkaina a khopi chu ana um kimvel tauvin, kum 3 sung um kimvel uvin. Ini seidoh ding sa ho jongle, tuni sermon toh gasuhmat dingin. Agenthei mama jeng uvin, neh ding jong anei pouvin, potdoh ding le Rome hon atha diu. Potdoh lou ding le neh ding anei lou diu. Hia chu amaho le amaho jong kineto a, achate ho jong chu akihon uva aneh lou ahi ti chu Bible them hon, history hon asei u ahi. Genthei tah a kum 3 sung chu Rome ten um kim ding, neh ding helou va, lungdong tah a, akhonna adon kheh phat na, akhopi chu attack abol uva. Jerusalem khopi jong, bang ho jong avoh chim uva, houin jong, Herod in kum tamtah alutna asem hoi a, thupi tah a kisa jong chu aphet lhah uva, avoh chim uva, ipi jeh inem, Pakai in ana sei chu, nakivil lai nikho nahet lou jeh uva ahi ti chu. Bethlehem jong Pakai chun avil lai nikho chun, o, mipi chun ana sang hen lang, mipi chun ana lem hen lang, mun nom penpen ana lhunsah hen lang. Hiti chun hin ahile, Pakai kipah ding dan ahi. Ahinla, akivil lai nikho het lou jeh un, Jesu Christa ministry sunga hin Bethlehem kiti achutlutna thusim chu isimdoh pouvin ahi. Sopite ho, tu jingkah a chainan kasei nom chu, Christmas hi Pakai chun ihung vil nau nikho ahi ti kasei nom ahi na. Pakai chun michonse nang le kei chonsetna jeh a damun jon ta ding sa jan han isei tauvin ahi. Lucifer Pathen douna achonset jeh a Pathen in alhunna dinga asemna mun ahi. Amavang Eden chonset eiho jong chulai muna lhung ding ihi tah phat uva, Pathen in alim le amel louva sem ho hi amanthah ding adeilou ahi. Hia chu adeilou jeh a chu Pathen in tuna ihung vil nau chu Bethlehem a hung kipan ahi. Bethlehem hi Calvary jotna lampi kipatna ahi ti jal hin isei tauvin ahi. Hichun tunin Pakai in eivil nau nikho hin nanga dinga ahi, keia dinga ahi. Kei eihung vil ni ahi, iti diu poimo kasah ahi. Ijoi ipate ho khat in Pakai in a birthday eikou ahi. Thupi kasah ahi. Sermon khat hi jong chu na. Tunin Christmas teng le Pakai in hiche ama penna, ama birthday a, kei nang kahung vil ahi, kei hinna changlhah kahi. Hichun kei hi kahung. Nei tahsan in, nei tahsan a ahile tonsot a nahin ding ahi. Nei tahsan a hinna